Primeiru, hakarak hatete katak kuadru militantes ou simpatizantes Partidu Demokrátiku sente lakon. Lakon aman ida, lakon maun ida, no lakon parseiru polítiku. Tanba Partidu Demokrátiku aprende husi maun sira-ne'e, husi aman sira-ne'e, oinsá mak halo polítika hodi dezenvolve rai ida-ne'e liuhusi partidu ida ne'ebé ami, depois de ukun an, ami harii naran Partidu Demokrátiku, hodi sai parseiru di'ak ba Partidu Fretilin ho partidu sira seluk. Iha momentu ida-ne'e maun, ita-nia aman Francisco Guterres Lú-Olo haksumik an ona, ne'e hanesan tristeza boot ida. Tristeza boot ida ba Partidu Demokrátiku, tristeza boot ida ba povu Timor-Leste tomak. Ita-nia aman sira-ne'e na'in hira oan de'it, ne'ebé ke ho ami halo polítika, i ami ho sira halo polítika, oinsá atu fó kontinuidade ba sira-nia mehi, sira-nia sakrifísiu, sira-nia luta, ne'ebé ke sira sakrifika an, dedika an tomak 24 anos nia laran. Hafoin ida-ne'e ukun, kuandu ukun an, ita tanba ita-nia nasaun ne'e nasaun demokrátiku, ami la'o tuir aman sira iha Partidu Fretilin ho partidu sira seluk, hodi harii partidu ida ne'ebé hodi la'o tuir aman sira ne'ebé ha'u hanoin tristeza boot. Mas buat ne'e planu Maromak nian, ita-nia tristeza, Partidu Demokrátiku nia tristeza no matan-been labele satan ita-nia aman, ita-nia maun nia pasajen husi mundu ida-ne'e ba mundu rohan-laek. Ita hanesan mós Partidu Demokrátiku parte mós iha formasaun Konstituisaun ne'ebé momentu ne'ebá lidera husi eis Prezidente Asembleia Konstitusionál Francisco Guterres Lú-Olo mak to'o ona agora daudaun. Karik bele esplika uitoan husi legadu sira atu jerasaun kontinua nune'e bele kontribui ba dezenvolvimentu. Sin, ha'u hanoin bainhira Asembleia Konstituinte mosu, hotu-hotu foin mak atu sai hanesan deputadu, membru parlamentu, i ita-nia aman, ita-nia maun Lú-Olo, nia prezide, nia harii buat ida ne'ebé husi zero ba to'o agora ne'e. Ho ninia kapasidade, ho ninia lideransa, ke hatudu simplisidade, lideransa ida ne'ebé ke hakuak ema hotu, ne'e la'ós fasil, wainhira ita ukun an hotu, reprezenta partidu hotu-hotu, hodi debate kona-ba interese polítika partidu nian em kontestu ba dezenvolvimentu ho konstrusaun Estadu. Ne'ebé ema ida ne'ebé ke hatudu duni ninia lideransa ne'ebé di'ak, lideransa afiliativu, lideransa ida ne'ebé ke husi fuan ba fuan, ho ninia simplisidade, onestidade. Tanba ida-ne'e mak wainhira debate kona-ba Konstituisaun, nia hatudu ninia lideransa ida ne'ebé di'ak hodi prodús Konstituisaun ida ne'ebé ke di'ak ba nasaun, di'ak ba povu, di'ak ba Estadu. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e nu'udar obra polítika ida maun Prezidente Lú-Olo ninian, hodi halo Konstituisaun, hodi harii instituisaun ida naran Parlamentu Nasionál, nu'udar órgaun lejizladór. Tantu ami sira ne'ebé ke tuir mai ne'e, hanesan la'o ona iha nia dalan, por ezemplu, maun Lasama sai prezidente, ne'e la'o tuir ona iha maun Lú-Olo ninia ain-fatin, tanba nia harii ona. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e legadu ida ne'ebé ke ha'u nu'udar eis-membru parlamentu, ami la'o tuir hela. Maibé tempu badak liu, devia nia ho joven sira, polítiku nurak sira, la'o kleur lai para nia bele. Ami hotu aprende husi nia, ami hotu aprende ninia lideransa, ema ida ne'ebé ke simples, maibé hatudu ninia konsisténsia, hatudu ninia determinasaun, ninia vontade tomak ba Estadu ida-ne'e.